Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo mu nkhani zathu za msiku la lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku la lero ndiyo kuti bungwe lomwe silaboma la atsogoleri a zipembedzo la United Religious Leaders Organization URLO adakonza mapemphero ofuna kupempherera mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera, ndipo mapempherowa adachitikira pa tchalichi cha Mkaika Malawi Assemblies of God m'boma la Nkhotakota. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe amayendesa mapempherowa a Pastor Brenda Nsumba ati kupatula kupempherera utsogoleri wa Chakwera, iwo amapemphereranso chisankho cha pa 16 September. Amsumba ati mapemphero ngakhale adachitikira mdera la Nkhotakota Nkhula, anthu omwe adatenga nawo gawo ndi amdera la Nkhotakota Chiya. Ndipo mawu ake iwo akuti timagwiritsa ntchito makaka a boma lomwe likulamulira, ndipo mapemphero athu lero tagwiritsa ntchito makaka a chipani cha MCP. Boma ngati lingasinthe pa 16 September pano tizagwiritsanso ntchito makaka a omwe apambane mtsogolomo, ndipo iwo mawu awo Asumba adatero. Ndipo pomaliza Ansumba ati mapempherowa abweretsa pamodzi anthu okhulupirira Mulungu kupempha upangiri, nzeru, mtendere ndi madalitso ku dziko lino komanso utsogoleri omwe ulipo. Ndipo nkhani yathu yotsatira mtsiku la lero ndi yakuti nduna yoona za maphunziro apamwamba a Jessica Bwera auza anthu onse omwe anamaliza maphunziro awo mu makoleji osiyanasiyana koma sanabweze ngongole kuti abwenze ngongole zawo. Akabwera ati boma likuthandiza ophunzira kupeza ngongole mosavuta, ndipo nkofunika kumabweza kuti ophunzira ena apindulenso. Iwo anena izi kumwambo opereka masetifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo ku University ya Kuhezi. Ndipo nkhani yathu yachitatu mtsiku la lero ndi yakuti bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC m'masanawa limagwira ntchito yoyesera kutumiza zotsatira za chisankho m'maboma asanu ndi atatu osankhika omwe nkuphatikizirapo boma la Lilongwe. Ndipo kuyeseraku kunachitikira ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo polankhula pomwe amayamba kuyesereraku kwa anthu azipani, atolankhani komanso kwa akazembe oyimira mabungwe osiyanasiyana m'boma la Lilongwe, mmodzi mwa makomishonala a MEC Alimbikani Kamlongera ati akufuna kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro ndi bungweli kuti chisankho chiyenda bwino. Ndipo kuyesererako kudayambira kumadera kupita pa boma zotsatirazi asanazitumize ku Bingu International Conference Center BICC komwe zimalandiridwa kuchokera kumadera onse. Akamlongera ati zokambiranazi zinali zofunika kuti mbali zokhuzidwazi zitumize nthumwi ziwiri kumadera onsewa kuti athandizire kuwunika ndondomekoyi ndi kuthandiza kupeza ndi kukonza mavuto tsiku lovota lisanafike. Ndipo nkhani yathu yosiriza mtsiku la lero ndi yakuti bwalo la milandu m'boma la Lilongwe lakana pempho la otsogolera chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe omwe adalembera bwalo la milandu la High Court ku Lilongwe kalata yopempha kunena kuti bwaloli liyimise kuyitanayitana kwa iwo pamene akuyankha milandu yawo yokhuza kupereka ngongole mosatsata malamulo ku makampani ena amene ndi monga Muli Brothers. Ndipo iwowa Akabambe akuyankha mlandu pamene akukhuzidwa ndi kusowesedwa kwa ndalama zokwana 13.6 billion zimene zikumveka kuti zidagwiritsidwa ntchito popereka ngongole ku makampani amene sadatsate ndondomeko, ndipo kufikira ndalama zilero sizidabwezedwebe ku boma. Ndipo popereka chigamulo lachisanu lapitali Jaji Anne Kanthambi iye wafotokoza kunena kuti pempholi silikumveka ndipo silikupereka tanthauzo lililonse, ndipo m'malo mwake iwo akana izi, ndipo afotokoza kunena kuti lamulo liyenereka lipite kwa aliyense mofanana mosatengera kuti munthuyo ndi wandale.
ndipo akabambe akuyankha mlandu pamodzi ndi a Henry Matanga, a Reston Ted Muli, Felton Muli, Joseph Khupe, Muli Brothers Limited ndi a Web Commercials Limited. Iwowa akuyankha pa mlandu operekera ngongole ku kampani ya Muli Brothers ndi anthu ena ochita malonda amene adapatsidwa makontrakt osaka zipangizo za ulimi zosika mtengo mu programu ija amati AIP monga fertilizer, koma zinthuzi zimene sizidaoneke mmene zidayendera, ndipo malo make akufunsidwa za ndalama zimene sizidabwererenso ku boma zimene zidangongoledwa pogwiritsa ntchito pa ndondomekoyi. Ndipo mawu ake adaliso kabambe iwo adanena kuti khoti lidayenera kumva pempho lawoli ndi cholinga choti kuyitanidwa ku bwalo la milandu kumene akuyankha milandu kusasokoneze kampeni yomwe akuchita, ndipo bwaloli lakana izi. Ndipo polankhulapo director wa Public Prosecutions DPP Amasauko Chankakala, iwo anena kuti akondwera ndi chigamulo chimene bwaloli lapereka lokana pempho la adaliso kabambe loti asayitanidwe kukayankha mlanduwu kufikira atatha kuchita kampeni komanso kufikira pa 16 September lino. Ndipo malo make iwo akuti agwirizana ndi chigamulo chimene bwaloli lapereka loti adaliso kabambe ayenera kuyankha mafunso pa nkhani ya mlandu okhuza kuzembesedwa kwa ndalamazi ngakhale akuchita kampeni. Ndipo iwo adawonjezera kunena kuti nkhani za ndale siziyenera kusakanizidwa ndipo siziyenera kuti zilesese kuti munthu akayankhe milandu imene ndiyokhuza kuzembesa chuma cha boma. Ndipo iwo powonjezera adafotokoza kuti chilungamo sichiyenera kusokonezedwa ndi nkhani za ndale. Ndipo iwo adafotokoza kuti onse amene akukhuzidwa ndi nkhaniyi akuyenera kulandira zosatira za lamulo mosawerengera kuti wena ndi adindo andale. Ndipo mawu awo iwo Chankakala adatero. Koma chigamulo chichaza pamene pangodusa sabata imodzi pamene bwalo lina lalola a president opuma a Peter Mutharika kuti milandu yawo iyenera kusinthidwa ndi kuti padakali pano asakhale akuonekera ku bwalo la milandu kufikira pamene zisankho zizachitike. A Peter Mutharika akuyankha mlandu okhuza simenti yemwe adalowesedwa mdziko lino popanda chilolezo. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani msiku la lero pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani ena mwa video omwe tikhaikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.